Wow, berwarna-warni. Lihat teman-teman, ini mainan berwarna-warni. Wah, yang ini warna biru teman-teman. Warna orange. Wow, warna kuning. Warna pink. Dan warna hijau. Widih, ternyata semua mainan ini berlumpur. Ayo teman-teman, kita kumpulkan. Setelah itu kita bersihkan. Nah, di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Wah, kotor sekali. Widih, sangat berlumpur. Wah, hewan apa ini? Oke teman-teman, kita kumpulkan semuanya. Setelah ini kita bersihkan. Wah, siapa ini? Widih, warna kuning, warna hijau. Wah, mantap. Satu lagi teman-teman. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya. Ayo teman-teman, sekarang kita bersihkan benda-benda yang berlumpur ini. Wah, warna orange. Kita bersihkan. Wehehe, ada mobil balap. Mantap. Kita lanjut lagi teman-teman. Warna hijau. Kira-kira ini mainan apa teman-teman? Wah, sangat kotor dan berlumpur. Nah, sudah bersih. Ini tembakan shotgun. Widih, keren sekali. Wah, monster apa ini? Nah, lihat teman-teman, ini ternyata T-Rex. Hewan zaman purba. Wah, sangat kotor sekali ya. Ada traktor bajak sawah. Mantul. Pemadam tangga teman-teman. Nice. Yang ini tank baja. Mobil militer. Kita bersihkan lagi teman-teman. Widih, mobil konstruksi. Bulldozer teman-teman. Wow, sudah bersih. Motor balap teman-teman. Wih, mantap. Kita bersihkan lagi teman-teman. Bus tingkat. Nice. Wah, siapa ini? Wehehe, tung-tung sahur. Widih, keren sekali. Kita bersihkan lagi teman-teman. Nah, yang ini lokomotif kereta api.
Wow, bajai teman-teman. Yang ini mobil truk molen. Mobil pengaduk semen. Wow, beko eskavator. Keren. Wih, mainan apa ini? Widih, lihat teman-teman, ada seekor ular piton. Mengerikan. Nah, yang ini truk tangki. Mobil Pertamina. Wehehe, forklift teman-teman. Mobil pengangkat barang. Nah, yang ini kompaktor. Wow, benda apa ini? Kita bersihkan teman-teman. Widih, ternyata ini setiran mainan. Satu lagi teman-teman. Wow, yang ini ban mobil mainan. Nah, semua mainannya sudah kita bersihkan. Hari ini sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi.